Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Book number 11. The Realms of Existence. Chapter 58. Reappearance in accordance with one's aspiration. There comes a time, Waseta, when, sooner or later, after the lapse of a long, long period, this world passes away, and when this happens, beings have mostly been reborn in the world of radiance, and there they dwell, made of mind, feeding on rapture, self-luminous, traversing the air, continuing in glory, and thus they remain for a long, long period of time. There comes also a time, Waseta, when, sooner or later, this world begins to re-evolve. When this happens, beings who had deceased from the world of radiance usually come to life as humans, and they become made of mind, feeding on rapture, self-luminous, traversing the air, continuing in glory, and remain thus for a long, long period of time. Now, at that time, all had become one world of water, dark, and of darkness that maketh blind. No moon nor sun appeared, no stars were seen, nor constellations, neither was night manifest, nor day, neither months nor half-months, neither years nor seasons, neither female nor male. Beings were reckoned just as beings only. And to those beings, Waseta, sooner or later, after a long time, earth, with its savour, was spread out in the waters, even as a scum forms on the surface of boiled milky rice that is cooling. So did the earth appear. It became endowed with colour, with odour, and with taste, even as well-made ghee or pure butter, so was its colour, even as the flawless honey of the bee, so sweet was it. Then, Waseta, some being of greedy disposition, said, Lo now, what will this be? And tasted the savoury earth with his finger. He thus, tasting, became suffused with the savour, and craving entered into him. And other beings, following his example, tasted the savoury earth with their finger. They thus, tasting, became suffused with the savour, a craving entered into them. Then those beings began to feast on the savoury earth, breaking off lumps of it with their hands. And from the doing thereof, the self-luminance of those beings faded away. As their self-luminance faded away, the moon and the sun became manifest. Thereupon, star shapes and constellations became manifest. Thereupon, night and day became manifest. Months too, and half-months,
the seasons and the years. Thus far, then, Waseta, did the world evolve again. Now, those beings, Waseta, feasting on the savoury earth, feeding on it, nourished by it, continued thus for a long, long while, and in measure, as they thus fed, did their bodies become solid, and did variety in their comeliness become manifest. Some beings were well favoured, some were ill favoured, and herein they that were well favoured despised them that were ill favoured, thinking, we are more comely than they are worse favoured than we. And while they, through pride in their beauty, thus became vain and conceited, the savoury earth disappeared. Then, Waseta, when the savoury earth had vanished for those beings, outgrowths appeared in the soil, and they, feasting on them, finding food and nourishment in them, continued for a long, long while. And in measure, as they thus fed, and were thus nourished, so did their bodies grow ever more solid, and the difference in their comeliness more manifest, some becoming well favoured, some ill favoured, and while they, through pride in their beauty, thus became vain and conceited, these outgrowths of the soil disappeared. Thereupon creeping plants appeared. Then, Waseta, those beings began to feast on the creepers, and they, feasting on them, feeding on them, nourished by them, continued so for a long, long while. And in measure, as they thus fed and were nourished, did their bodies wax more solid, and the divergence in their comeliness increase, so that, as before, the better favoured despised the worst favoured. And while those, through pride in their beauty, became vain and conceited, the creepers disappeared. Then, Waseta, when the creepers had vanished for those beings, rice appeared, ripening in open spaces. No powder had it, and no husk. Pure, fragrant, and clean-grained. Where, of an evening, they gathered and carried away for supper, there, next morning, the rice stood ripe and grown again. Where, in the morning, they gathered and carried away for breakfast, there, in the evening, it stood ripe and grown again. No break was to be seen where the husks had been broken off. Then those beings feasting on this rice in the clearings, feeding on it, nourished by it, so continued for a long, long while. And in measure as they, thus feeding, went on existing, so did the bodies of those beings become even more solid, and the divergence in their comeliness more pronounced. In the female appeared the distinct features of the female, in the male those of the male. Then truly did woman contemplate man too closely, and man woman. In them, contemplating over much
the one the other, passion arose, and burning entered their body. They, in consequence thereof, followed their lusts. And beings, seeing them so doing, threw some sand, some ashes, some cow dung, crying, Perish, foul one, perish, foul one. How can a being treat a being so? Even so now, when men, in certain districts, when a bride is led away, throw either sand or ashes or cow dung, they do but follow an ancient, enduring primordial form, not recognizing the significance thereof. That which was reckoned immoral at that time, waseta, is now reckoned to be moral. Those beings who, at that time, followed their lusts, were not allowed to enter village or town, either for a whole month or even for 2 months. And, inasmuch as those beings at that time quickly incurred blame for immorality, they set to work to make huts to conceal just that immorality. Then, waseta, this occurred to some being of a lazy disposition. Lo now, why do I wear myself out fetching rice for supper in the evening, and in the morning for breakfast? What if I were to fetch enough rice for supper and breakfast together? So he gathered at one journey enough rice for the 2 meals together. Then some being came to him and said, Come, good being, let us go rice gathering. That's not wanted, good being. I have fetched rice for the evening and morning meal. Then the former followed his example and fetched rice for 2 days at once. And so, in like manner, they stored up rice enough for 4 and then for 8 days. Now, from the time, waseta, that those beings began to feed on hoarded rice, powder enveloped the clean grain, and husk enveloped the grain, and the reaped or cut stems did not grow again. A break became manifest. Where the reaper had cut, the rice stubble stood in clumps. Then those beings, waseta, gathered themselves and bewailed this, saying, Evil customs, sirs, have appeared among men. For in the past we were made of mind, we fed on rapture, self-luminous, we traversed the air in abiding loveliness. Long, long the period we so remained. For us, sooner or later, after a long, long while, the savoury earth had arisen over the waters. Colour it had, and odour, and taste. We set to work to make the earth into lumps, and feast on it. As we did so, our self-luminance vanished away. When it was gone, moon and sun became manifest, star shapes and constellations, night and day, the months and half-months, the seasons and the years. We, enjoying the savoury earth, feeding on it, nourished by it, continued so for a long, long while. But since evil and immoral customs became rife among us, the savoury earth disappeared. When it had ceased, outgrowths of the soil became manifest, clothed with colour, odour, and taste. Them we began to enjoy, and fed and nourished thereby,
we continued so for a long, long while. But when evil and immoral customs arose among us, these outgrowths disappeared. When they had vanished, creepers appeared, clothed with colour, odour, and taste. Them we turned to enjoy, and fed and nourished thereby. We continued so for a long, long while. But since evil and immoral customs became prevalent among us, the creepers also disappeared. When they had ceased, rice appeared, ripening in open spaces, without powder, without husk, pure, fragrant, and clean-grained. Where we plucked and took away for the evening meal every evening, there, next morning, it had grown ripe again. Where we plucked and took away for the morning meal, there in the evening it had grown ripe again. There was no break visible. Enjoying this rice, feeding on it, nourished by it, we have so continued a long, long while. But from evil and immoral customs becoming manifest among us, powder has enveloped the clean grain. Husk too has enveloped the clean grain. And where we have reaped is no regrowth. A break has come, and the rice stubble stands in clumps. Come now, let us divide off the rice fields and set boundaries thereto. And so they divided off the rice and set up boundaries round it. Now some being, Waseta, of greedy disposition, watching over his own plot, stole another plot and made use of it. They took him, and holding him fast, said, Truly, good being, thou hast wrought evil in that, while watching thine own plot. Thou hast stolen another plot, and made use of it. See, good being, that thou do not such a thing again. Aye, sirs, he replied. And a second time he did so, and yet a third. And again they took him and admonished him. Some smote him with the hand, some with clods, some with sticks. With such a beginning, Waseta, did stealing appear, and censure and lying and punishment became known. Now those beings, Waseta, gathered themselves together and bewailed these things, saying, From our evil deeds, sirs, becoming manifest, inasmuch as stealing, censure, lying, punishment have become known, what if we were to select a certain being who should be wrathful when indignation is right, who should censure that which should rightly be censured, and should banish him who deserves to be banished? But we will give him in return a proportion of the rice. Then, Waseta, those beings went to the being among them who was the handsomest, the best favoured, the most attractive, the most capable, and said to him, Come now, good being, be indignant at that whereat one should rightly be indignant. Censure that which should rightly be censured. Banish him who deserves to be banished, and we will contribute to thee a proportion of our rice. And he consented, and did so, and they gave him a proportion of their rice. Chosen by the whole people, Waseta, is what is meant by Maha Samata. So, Maha Samata, the great elect, was the first standing phrase to arise for such an one.
Lord of the fields is what is meant by Kshatriya. So Kshatriya, noble, was the next expression to arise. He charms the others by the norm, by what ought to charm, is what is meant by Raja. So this was the third standing phrase to arise. Thus then Waseta was the origin of this social circle of the nobles, according to the ancient primordial phrases by which they were known. Their origin was from among those very beings, and no others, like unto themselves, not unlike, and it took place according to the norm, according to what ought to be, justly, not unfittingly. For Waseta, the norm's the best among this folk, both in this world and in the next. Now it occurred, Waseta, to some of those beings as follows. Evil deeds, sirs, have become manifest among us, inasmuch as stealing, censure, lying, punishment can be noticed, and banishment. Let us now put away from us evil and immoral customs. And they put away from them such customs. They put away bahente, evil, immoral customs, Waseta, is what is meant by Brahmins. And thus it was that Brahmins became the earliest standing phrase for those who did so. They, making leaf huts in woodland spots, meditated therein. Extinct for them the burning coal, vanished the smoke, fallen lies pestle and mortar, gathering of an evening for the evening meal, of a morning for the morning meal, they go down into village and town and royal city seeking food. When they have gotten food, back again in their leaf huts they meditate. When men saw this, they said, These good beings, having made unto themselves leaf huts in the forest region, meditate therein. For them burning coal is extinct, smoke is known no more, pestle and mortar have fallen from their hands. They gather of an evening for the evening meal, of a morning for the morning meal, and go down into village and town and royal city seeking food. When they have gotten food, back again in their leaf huts they meditate. They meditate Jayante, Waseta, is what is meant by the brooding one, Jayaka. Thus was it that this was the second phrase that arose. Now, certain of those beings, Waseta, being incapable of enduring this meditation in the forest leaf huts, went down and settled on the outskirts of villages and towns, making books. When men saw this, they said, These good beings, being incapable of enduring meditation in forest leaf huts, have gone down and settled on the outskirts of villages and towns, and there they make books, but they cannot meditate. Now these meditate not, Waseta, is what is meant by Ajhayaka, repeaters, viz. Of the Vedas. Thus, this third phrase for such people came into use. At that time, they were looked upon as the lowest. Now they are thought the best. Such then, Waseta, according to the ancient, yea, primordial expressions by which they were known, was the origin of this social circle of the Brahmins. Now, Waseta, there were some others of those beings who,
adopting the married state, set on foot various trades. That they, adopting the married state, set on foot various wissa trades, is waseta, the meaning of wessa, tradesfolk. So this word came into use as a standing expression for such people. The origin, waseta, of the social group called the wessas was in accordance with this ancient, yea, primordial designation. Now, waseta, those of these beings that remained over took to hunting, but those that live on hunting and such life trifling pursuits is what is meant by suddha, the lowest grade of folk. Thus, then, according to the ancient, yea, primordial expression, is the origin of this social group called suddhas. Now there came a time, waseta, when some Katiya, misprizing his own norm, went forth from home into the homeless life, saying, I will become a recluse. Some Brahmin too did the same, likewise some Wessa, and some Suddha, each finding some fault in his particular norm. Out of these four groups or circles, waseta, the company of the recluses came into being. Now a Katiya, a Brahmin, a Wessa, a Suddha, a recluse, waseta, who has led a bad life in deed, word and thought, whose views of life are wrong, will, in consequence of his views and deeds, when the body breaks up, be reborn after death in the waste, the woeful way, the downfall, purgatory. Again, waseta, a Katiya, or Brahmin, or Wessa, or Suddha, or recluse, who has led a good life in deed, word and thought, whose views of life are as they should be, will, in consequence of his views and deeds, when the body breaks up, be reborn after death in a happy, bright world. Again, waseta, a Katiya, a Brahmin, two, a Wessa, two, a Suddha, two, a recluse, two, who has lived a life both good and bad in deed, word and thought, whose views of life are mixed, will, in consequence of his mixed views and deeds, when the body breaks up, be reborn after death, suffering both happiness and unhappiness. Again, waseta, a Katiya, a Brahmin, a Wessa, a Suddha too, who is self-restrained in deed, word and thought, and has followed after the practice of the 7 principles, which are the wings of wisdom, attains to complete extinction of evil in this present life. For waseta, whosoever of these 4 classes becomes, as a bhikkhu, an arahant, who has destroyed the intoxicants, who has done that which it behoved him to do, who has laid down the burden, who has won his own salvation, who has wholly destroyed the fetter of re-becoming, who, through knowledge made perfect, is free, he is declared chief among them in virtue of a norm, not in the absence of a norm. For waseta, the norm's the best among this folk, both in this life and in the next. The Katiya is the best among this folk, who put their trust in lineage, but one in wisdom and in virtue clothed is best of all among spirits and men.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธวจนะฉบับภพภูมิการเกิดสังคมมนุษย์วาเศรษฐะและภารัตวาชะมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกลที่โลกนี้จะพินาศเมื่อโลกกำลังพินาศอยู่โดยมากเหล่าสัตว์ย่อมเกิดในอภัสสรพรหมสัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจมีปีติเป็นอาหารมีรัศมีซ่านออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านานวาเศรษฐะและภารัตวาชะมีสมัยซึ่งในการบางครั้งบางคราวโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกลที่โลกนี้จะกลับเจริญขึ้นเมื่อโลกกำลังเจริญขึ้นอยู่โดยมากเหล่าสัตว์พากันจุติเคลื่อนจากอาภัสสรพรหมลงมาเป็นอย่างนี้และสัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจมีปีติเป็นอาหารมีรัศมีซ่านออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านานก็ในสมัยนั้นจักรวาลทั้งสิ้นนี้เป็นน้ำทั้งนั้นมืดมนแลไม่เห็นอะไรดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายก็ยังไม่ปรากฏกลางวันและกลางคืนก็ยังไม่ปรากฏเดือนและปักก็ยังไม่ปรากฏฤดูและปีก็ยังไม่ปรากฏเพศชายและเพศหญิงก็ยังไม่ปรากฏสัตว์ทั้งหลายถึงซึ่งการนับเพียงว่าสัตตะเท่านั้นวาเศรษฐะและภารัตวาชะครั้นต่อมาโดยการล่วงไปแห่งกาลนานไกลได้เกิดมีง้วนดินรถปัทภีขึ้นปรากฏแก่สัตว์เหล่านั้นง้วนดินนี้ลอยอยู่ทั่วไปบนน้ำเหมือนนมสดที่บุคคลเคี่ยวให้งวดแล้วตั้งไว้ให้เย็นจับเป็นฝาอยู่ข้างบนง้วนดินนั้นถึงพร้อมด้วยสีกลิ่นรสมีสีคล้ายเนยใสหรือเนยข้นอย่างดีมีรสอร่อยดุจรวงผึ้งเล็กอันหาโทษมิได้เมื่อสัตว์เหล่านั้นพากันเอานิ้วช้อนง้วนดินขึ้นลองลิ้มดูอยู่รสของง้วนดินได้ซาบซ่านไปแล้วสัตว์เหล่านั้นจึงเกิดความอยากขึ้นต่อมาก็ได้พากันพยายามเพื่อจะปั้นง้วนดินให้เป็นคำๆด้วยมือแล้วบริโภคในคราวที่พากันบริโภคง้วนดินอยู่รัศมีของสัตว์เหล่านั้นก็ได้หายไปเมื่อรัศมีกายหายไปดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมปรากฏเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ปรากฏดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายย่อมปรากฏเมื่อดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายปรากฏกลางคืนและกลางวันย่อมปรากฏเมื่อกลางคืนและกลางวันปรากฏเดือนและปักย่อมปรากฏเมื่อเดือนและปักปรากฏฤดูและปีย่อมปรากฏด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลโลกนี้จึงกลับเจริญขึ้นอีกครั้นต่อมาสัตว์เหล่านั้นพากันบริโภคง้วนดิน
รับประทานง้วนดินมีง้วนดินเป็นอาหารดำรงอยู่ได้สิ้นกาลช้านานด้วยเหตุที่สัตว์เหล่านั้นมัวเพลิดเพลินบริโภคง้วนดินรับประทานง้วนดินมีง้วนดินเป็นอาหารดำรงอยู่ได้สิ้นกาลช้านานสัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกล้าขึ้นทุกทีทั้งผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันออกไปสัตว์บางพวกมีผิวพรรณงามสัตว์บางพวกมีผิวพรรณไม่งามในสัตว์ทั้งสองพวกนั้นสัตว์พวกที่มีผิวพรรณงามได้พากันดูหมิ่นสัตว์พวกที่มีผิวพรรณไม่งามเมื่อสัตว์ทั้งสองพวกนั้นเกิดมีการไว้ตัวดูหมิ่นกันเพราะทะนงตัวปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยง้วนดินจึงหายไปเมื่อง้วนดินหายไปแล้วก็ได้เกิดมีกระบิดินขึ้นสัตว์เหล่านั้นได้ใช้กระบิดินเป็นอาหารดำรงอยู่สิ้นกาลช้านานผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันออกไปด้วยเพราะมีการไว้ตัวดูหมิ่นกันเพราะทะนงตัวปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยกระบิดินจึงหายไปเมื่อกระบิดินหายไปแล้วก็ได้เกิดมีเครือดินขึ้นสัตว์เหล่านั้นได้ใช้เครือดินเป็นอาหารดำรงอยู่สิ้นกาลช้านานผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันออกไปด้วยเพราะมีการไว้ตัวดูหมิ่นกันเพราะทะนงตัวปรารภผิวพรรณเป็นปัจจัยเครือดินจึงหายไปเมื่อเครือดินหายไปแล้วก็ได้เกิดมีข้าวสาลีเกิดขึ้นในที่ที่ไม่ต้องไถเป็นข้าวไม่มีรำไม่มีแกลบขาวสะอาดมีกลิ่นหอมมีเมล็ดเป็นข้าวสารตอนเย็นสัตว์เหล่านั้นนำเอาข้าวสาลีใดมาเพื่อบริโภคในเวลาเย็นตอนเช้าข้าวสาลีนั้นก็มีเมล็ดสุกแล้วงอกขึ้นแทนที่ตอนเช้าสัตว์เหล่านั้นนำเอาข้าวสาลีใดมาเพื่อบริโภคในเวลาเช้าตอนเย็นข้าวสาลีนั้นก็มีเมล็ดสุกแล้วงอกขึ้นแทนที่ไม่ปรากฏว่าบกพร่องไปเลยสัตว์เหล่านั้นจึงได้บริโภคข้าวสาลีนั้นเป็นอาหารดำรงอยู่สิ้นกาลช้านานด้วยประการที่สัตว์เหล่านั้นมีข้าวสาลีเป็นอาหารดำรงอยู่สิ้นกาลช้านานสัตว์เหล่านั้นจึงมีร่างกายแข็งกร้าขึ้นทุกทีทั้งผิวพรรณก็ปรากฏว่าแตกต่างกันออกไปสตรีก็มีเพศหญิงปรากฏและบุรุษก็มีเพศชายปรากฏด้วยว่าสตรีก็เพ่งดูบุรุษอยู่เสมอและบุรุษก็เพ่งดูสตรีอยู่เสมอเมื่อคนทั้งสองเพศต่างก็เพ่งดูกันและกันอยู่เสมอก็เกิดความกำหนัดเกิดความเร่าร้อนขึ้นในกายเพราะความเร่าร้อนเหล่านั้นเป็นปัจจัยเขาทั้งสองจึงเสพเมถุนธรรมกันในสมัยนั้นสัตว์พวกใดเห็นสัตว์พวกอื่นเสพเมถุนธรรมกันอยู่ย่อมโปรยฝุ่นใส่บ้างโปรยเท่าใส่บ้างโยนมูลโคใส่บ้างพร้อมกับพูดว่าคนชาติชั่วจงชิบหายคนชาติชั่วจงชิบหายดังนี้และพูดต่อไปว่าก็ทำไมขึ้นชื่อว่าสัตว์จึงทำแก่สัตว์เช่นนี้เล่าข้อที่ว่ามานั้นจึงได้เป็นธรรมเนียมมาจนถึงทุกวันนี้ว่าในชนบทบางแห่งคนทั้งหลาย
รยฝุ่นใส่บ้างโปรยเท่าใส่บ้างโยนมูลโคใส่บ้างในระหว่างที่เขาจะนำสัตว์ผู้ประพฤติชั่วร้ายไปสู่ที่ประหารพวกพราหมณ์มาระลึกถึงอักขระที่รู้กันว่าเป็นของดีอันเป็นของโบราณนั้นเท่านั้นแต่พวกเขาไม่รู้ชัดถึงเนื้อความแห่งอักขระนั้นเลยในสมัยนั้นการโปรยฝุ่นใส่กันเป็นต้นนั้นสมมุติกันว่าไม่เป็นธรรมมาในบัดนี้กับสมมุติกันว่าเป็นธรรมก็สมัยนั้นสัตว์พวกใดเสพเมถุนทำกันสัตว์พวกนั้นเข้าบ้านหรือนิคมไม่ได้สิ้น2 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างเมื่อใดสัตว์ทั้งหลายพากันเสกอสัตธรรมนั้นอยู่เสมอเมื่อนั้นจึงพยายามสร้างบ้านเรือนกันขึ้นเพื่อเป็นที่กำบังอสัตธรรมนั้นครั้งนั้นสัตว์ผู้หนึ่งเกิดความเกลียดคร้านจึงได้เก็บข้าวสาลีมาไว้เพื่อบริโภคเสียคราวเดียวทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นต่อมาสัตว์พวกอื่นก็ถือเอาแบบอย่างของสัตว์ผู้นั้นโดยเก็บข้าวสาลีมาไว้เพื่อบริโภคเสียคราวเดียวทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นบ้างเก็บไว้เพื่อบริโภคสิ้น2 วันบ้างเก็บไว้เพื่อบริโภคสิ้น4 วันบ้างเก็บไว้เพื่อบริโภคสิ้น8 วันบ้างเมื่อใดสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นพยายามเก็บสะสมข้าวสาลีไว้เพื่อบริโภคเมื่อนั้นข้าวสาลีนั้นจึงกลายเป็นข้าวที่มีรำห่อเมล็ดบ้างมีแกลบหุ้มเมล็ดบ้างต้นที่ถูกเกี่ยวแล้วก็ไม่กลับงอกขึ้นแทนที่ปรากฏความบกพร่องให้เห็นจึงได้มีข้าวสาลีเป็นหย่อมๆต่อมาสัตว์เหล่านั้นพากันจับกลุ่มและได้ปรับทุกข์แก่กันและกันถึงเรื่องที่มีการปรากฏของอกุศลธรรมอันเป็นบาปทำให้สัตว์เหล่านี้จากที่เคยเป็นผู้ได้สำเร็จทางใจมีปีติเป็นอาหารมีรัศมีซ่านออกจากกายตนแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงในสมัยที่ดำรงอยู่ด้วยการบริโภคข้าวสาลีที่มีรำห่อเมล็ดมีแกลบหุ้มเมล็ดต้นที่ถูกเกี่ยวแล้วก็ไม่กลับงอกขึ้นแทนที่ปรากฏความบกพร่องให้เห็นจากนั้นจึงได้มีการแบ่งส่วนข้าวสาลีและปักปันเขตแดนกันว่าเศรษฐะและภารัตวาชะครั้งนั้นแลสัตว์ผู้หนึ่งเป็นคนโลภสงวนส่วนของตนไว้ไปเก็บเอาส่วนอื่นที่เขาไม่ได้ให้มาบริโภคสัตว์เหล่านั้นจึงช่วยกันจับสัตว์ผู้นั้นครั้นแล้วได้ตักเตือนอย่างนี้ว่าแน่สัตว์ผู้เจริญก็ท่านกระทำกรรมชั่วช้านักที่สงวนส่วนของตนไว้ไปเก็บเอาส่วนอื่นที่เขาไม่ได้ให้มาบริโภคท่านอย่าได้กระทำกรรมชั่วช้าเห็นปานนี้อีกเลยสัตว์ผู้นั้นได้รับคำของสัตว์เหล่านั้นแล้วแม้ครั้งที่2สัตว์ผู้นั้นก็ยังขืนทำเช่นเดิมและรับคำสัตว์ทั้งหลายว่าจะไม่ทำอีกแม้ครั้งที่3สัตว์ผู้นั้นก็ยังขืนทำเช่นเดิมอีกสัตว์เหล่านั้นจึงช่วยกันจับสัตว์ผู้นั้นครั้นแล้วได้ตักเตือนว่าแน่สัตว์ผู้เจริญท่านทำกรรมอันชั่วช้านักที่สงวนส่วนของตนไว้ไปเอาส่วนที่เขาไม่ได้ให้มาบริโภคท่านอย่าได้กระทำกรรมอันชั่วช้าเห็นปานนี้อีกเลยสัตว์พวกหนึ่งประหารด้วยฝ่ามือบ้างสัตว์พวกหนึ่งประหารด้วยก้อนดินบ้างพวกหนึ่งประหารด้วยท่อนไม้บ้างในเพราะมีเหตุเช่นนี้เป็นต้นมา
การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้จึงปรากฏการติเตียนจึงปรากฏการกล่าวเท็จจึงปรากฏการถือท่อนไม้จึงปรากฏครั้งนั้นแลพวกสัตว์ที่เป็นผู้ใหญ่จึงประชุมกันครั้นแล้วต่างก็ปรับทุกข์กันว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้จักปรากฏการติเตียนจักปรากฏการพูดเท็จจักปรากฏการถือท่อนไม้จักปรากฏในเพราะอากุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่าใดอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วในสัตว์ทั้งหลายอย่ากระนั้นเลยพวกเราจักสมมุติแต่งตั้งสัตว์ผู้หนึ่งให้เป็นผู้ว่ากล่าวผู้ที่ควรว่ากล่าวให้เป็นผู้ติเตียนผู้ที่ควรติเตียนให้เป็นผู้ขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่โดยชอบส่วนพวกเราจักแบ่งส่วนข้าวสาลีให้แก่ผู้นั้นดังนี้ครั้นแล้วสัตว์เหล่านั้นพากันเข้าไปหาสัตว์ที่สวยงามกว่าน่าดูน่าชมกว่าน่าเลื่อมใสกว่าและน่าเกรงขามกว่าแล้วจึงแจ้งเรื่องนี้ว่ามาเถิดท่านผู้เจริญขอท่านจงว่ากล่าวผู้ที่ควรว่ากล่าวจงติเตียนผู้ที่ควรติเตียนจงขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่โดยชอบเถิดส่วนพวกข้าพเจ้าจักแบ่งส่วนข้าวสาลีให้แก่ท่านสัตว์ผู้นั้นรับคำแล้วจึงว่ากล่าวผู้ที่ควรว่ากล่าวติเตียนผู้ที่ควรติเตียนขับไล่ผู้ที่ควรขับไล่โดยชอบส่วนสัตว์เหล่านั้นก็แบ่งส่วนข้าวสาลีให้แก่สัตว์ที่เป็นหัวหน้านั้นเพราะเหตุผู้ที่เป็นหัวหน้าอันมหาชนสมมุติแต่งตั้งนั้นอักขระว่ามหาชนสมมุติมหาชนสมมุติจึงเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกเพราะเหตุผู้ที่เป็นหัวหน้าเป็นใหญ่ยิ่งแห่งเขตทั้งหลายนั้นอักขระว่ากษัตริย์กษัตริย์จึงเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สองเพราะเหตุที่ผู้เป็นหัวหน้ายังชนเหล่าอื่นให้สุขใจได้โดยธรรมอักขระว่าราชาราชาจึงเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สามด้วยเหตุดังที่กล่าวมานี้การบังเกิดขึ้นแห่งพวกกษัตริย์นั้นจึงมีขึ้นได้เพราะอักขระที่รู้กันว่าเป็นของดีเป็นของโบราณอย่างนี้เรื่องของสัตว์เหล่านั้นจะต่างกันหรือเหมือนกันจะไม่ต่างกันหรือไม่เหมือนกันก็ด้วยธรรมเท่านั้นไม่ใช่นอกไปจากธรรมความจริงธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐสุดในหมู่มหาชนทั้งในปัจจุบันและภายหน้าครั้งนั้นแลสัตว์บางจำพวกได้มีความคิดขึ้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้จักปรากฏการติเตียนจักปรากฏการกล่าวเท็จจักปรากฏการถือท่อนไม้จักปรากฏการขับไล่จักปรากฏในเพราะอากุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่าใดอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วในสัตว์ทั้งหลายอย่ากระนั้นเลยพวกเราควรไปลอยอกุศลธรรมอันเป็นบาปนี้เถิดดังนี้ครั้นแล้วสัตว์เหล่านั้นจึงได้พากันลอยอกุศลธรรมอันเป็นบาปทิ้งไปเพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นพากันลอยอกุศลธรรมอันเป็นบาปอยู่ดังนี้อักขระว่าพวกพราหมณ์จึงเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก
พราหมณ์เหล่านั้นพากันสร้างกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าเพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้นั้นพวกเขาไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าวทั้งในเวลาเย็นและเวลาเช้าจึงได้พากันเที่ยวแสวงหาอาหารตามคามนิคมและราชธานีเพื่อบริโภคในเวลาเย็นและเวลาเช้าเขาเหล่านั้นครั้นได้อาหารแล้วจึงพากันกลับไปเพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าอีกคนทั้งหลายเห็นการกระทำของพวกพราหมณ์นั้นแล้วจึงพากันพูดอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยสัตว์พวกนี้พากันมาสร้างกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าแล้วเพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้นั้นไม่มีการหุงต้มไม่มีการตำข้าวทั้งในเวลาเย็นและเวลาเช้าจึงพากันเที่ยวแสวงหาอาหารตามคามนิคมและราชธานีเพื่อบริโภคในเวลาเย็นและเวลาเช้าเขาเหล่านั้นครั้นได้อาหารแล้วจึงพากันกลับไปเพ่งอยู่ในกระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าอีกดังนี้เพราะเหตุนั้นอักขระว่าพวกเจริญฌานพวกเจริญฌานชายิกาจึงเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สองบรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์บางพวกเมื่อไม่อาจสำเร็จฌานได้ที่กระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าจึงเที่ยวไปยังบ้านและนิคมที่ใกล้เคียงแล้วก็จัดทำคัมภีร์อยู่คนทั้งหลายเห็นการกระทำของพวกพราหมณ์นี้นั้นแล้วจึงพูดอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญเอ๋ยก็สัตว์เหล่านี้ไม่อาจสำเร็จฌานได้ที่กระท่อมซึ่งมุงและบังด้วยใบไม้ในราวป่าเที่ยวไปยังบ้านและนิคมที่ใกล้เคียงจัดทำคัมภีร์อยู่บัดนี้พวกชนเหล่านี้ไม่เพ่งอยู่บัดนี้พวกชนเหล่านี้ไม่เพ่งอยู่ดังนี้เพราะเหตุนั้นอักขระว่าอัจฉายิกาอัจฉายิกาจึงเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สามก็สมัยนั้นการทรงจำการสอนการบอกมนถูกสมมุติว่าเลวมาในบัดนี้สมมุติกันว่าประเสริฐด้วยเหตุดังที่กล่าวมานี้การเกิดขึ้นแห่งพวกพราหมณ์นั้นจึงมีขึ้นได้บรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์บางจำพวกยึดมั่นเมถุนธรรมแล้วประกอบการงานเป็นแผนกเพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นยึดมั่นเมถุนธรรมแล้วประกอบการงานเป็นแผนกนั้นแลอักขระว่าเวสสาเวสสาจึงเกิดขึ้นด้วยเหตุดังที่กล่าวมานี้การเกิดขึ้นของแพทย์นั้นจึงมีขึ้นได้บรรดาสัตว์เหล่านั้นสัตว์บางจำพวกประพฤติตนโหดร้ายทำงานต่ำต้อยเพราะเหตุที่สัตว์เหล่านั้นประพฤติตนโหดร้ายทำงานต่ำต้อยนั้นแลอักขระว่าสุธาสุธาจึงเกิดขึ้นด้วยเหตุดังที่กล่าวมานี้การเกิดขึ้นแห่งพวกสูตรนั้นจึงมีขึ้นได้มีสมัยที่กษัตริย์บ้างพราหมณ์บ้างแพทย์บ้างสูตรบ้างตำหนิธรรมของตนจึงได้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต
ด้วยประสงค์ว่าเราจักเป็นสมณะด้วยประการดังที่กล่าวมานี้ พวกสมณะจึงเกิดมีขึ้นได้ จากวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ กษัตริย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดี แพทย์ก็ดี สูตรก็ดี สมณะก็ดี ประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เป็นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมยึดถือกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เพราะยึดถือกรรมด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรกทั้งสิ้น กษัตริย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดี แพทย์ก็ดี สูตรก็ดี สมณะก็ดี ประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมยึดถือกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เพราะยึดถือกรรมด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเป็นเหตุ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ กษัตริย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดี แพทย์ก็ดี สูตรก็ดี สมณะก็ดี มีปกติกระทำกรรมทั้งสองด้วยกาย มีปกติกระทำกรรมทั้งสองด้วยวาจา มีปกติกระทำกรรมทั้งสองด้วยใจ มีความเห็นปนกัน ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจความเห็นปนกัน เพราะยึดถือการกระทำด้วยอำนาจความเห็นปนกันเป็นเหตุ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเสวยสุขบ้าง ทุกข์บ้าง กษัตริย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดี แพทย์ก็ดี สูตรก็ดี สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ อาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดแล้ว ย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้ทีเดียว ก็บรรดาวรรณะทั้งสี่นี้วรรณะใดเป็นภิกขุ สิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว มีกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว วางภาระเสียได้แล้ว บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้ว หมดเครื่องเกาะเกี่ยวในภพแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบวรรณะนั้นปรากฏว่า เป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลายโดยธรรมแท้จริงมิใช่นอกไปจากธรรมเลย ความจริงธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐที่สุดในหมู่มหาชน ทั้งในปัจจุบันและภายหน้า กษัตริย์เป็นประเสริฐที่สุดในหมู่ชนผู้รังเกียจด้วยโคตรท่านผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์